Guys, siyayazi man ba okay say it's been a long time bro bone singabethi it's been months poof yabo. Can say is that utata kwangabuyi but thina sibuyile. When sithetha simene allegedly just in case everything yabo. They saying the girl is selling in Nigeria. Yabo because like awunokwazi ufuna maybe 6 years or 7 years and still uphinde uhlale 3 years kanye 4 years ungathishi. Abanye babhizi banika sama 7k is fair. We want music MT. Bro, we want music like KCT plugs bro nibone zivule entertainments for i-artist bawukhikse every artist noba ungacula amabhithi but isithathu zaseculture saphethwe nayo. Hey yo, what up? This is your boy Star Kid all the way from podcast Yasemtonolo. You know what it is, and I'm with Yo, it's your boy Liam Mdanga all the way from a podcast Samjonolo. Kulapho we'll be talking about zonke izinto ezenzeke ekhaya ukuba imamela ngenhliziyo sela amanzi uxole. Hey guys, siyayazi man ba okay say it's been a long time bro bone singabethi it's been months poof yabo. Bekudala ngoko bro like kudala abantu bone basifaka endleleni babuza bayise bathini kanti niyekile yabo zonke and yeah guys bone isikhalo sinivile man abo but because of like bone besiba busy yabo. So yeah man, this life kaloku yabo. So yeah guys, otherwise it is what it is man. Otherwise how you feeling? All you can say is that utata kwangabuyi but thina sibuyile. Okay. Smell me. What's the cool? Yo, say bro, like it's a lot eyenzekayo right now. I think it's a lot eyenzekayo right now. Sibonile kuba open chats. Open chat. Yo, that's the craziest one. Bro, open chats, bro. Say and nothing ufuneke like when sithetha simene allegedly just in case everything everything you doing that. Sibeke indlela safe bro. You know, I think in the eyenzile open chats, I think it was an amateur move because we know umthoyes ba umuntu suppose ba usmart. Ba athethe into enjeyana about i-colors saying that bayatyana it's wild. Imagine uthi ba not ba like ngondithi ba bayatyana no as a female bayatyana yabo. So it's like uzama ukuthi ba I don't know man ngathi uzama uthini omjida lona but i-racist and also wrong la ile yani wrong because le way ayithethayo uzama ukuthi benze ityala like most kuthiwa it's against umthetho la way by family ne-female bahave same female ukuthi bona bophula umthetho ngokwenza la way and ingathi sisiyabra it's more like isithuko la way yabo sisithuko in fact yabo and ngendlela mina like endiye ndayithatha ngayo ne because of abantu abangabo yabo. So andinothi ndithi noba okay say bafikelele njani kula topic because ingqondo zabo yabo sithetha nge-topic ezinje like i-ways bad. So mina like ipoint yami kula way I have to buy say phofa and by advice and teen but they have to buy say before like bathethe something they have to think about it. I know like xa uleweza xa uphambi kwecamera bro like there's a lot of things ubone uyaqhaqhazela sometimes like kubanzima ba okay say uthethe way otherwise I feel like they have to ba okay say baphinde ba read the room and they have to know what they can say yabo what they can not to say yabo type shit bro you feel me. So yeah man. But then now the problem, the biggest problem was that i-colored community Kayton McKenzie represented ama-colored esithi uba podcast and chill must be cancelled and we know that let me not say we know that yeah xa wenza into erongo it's a must ba uqolise so baye baqolisa abantwana Kayton McKenzie yena wathi ba no uxolo lwabo is not enough they must be cancelled so into ayenzileyo wafonela wathi kuba i-open chats what SABC must is wrong for entertaining open chats ecinga ukuba SABC isebenzisana ne-open chats like le way DStv so yena uye wathi kuba no funeka aqale kuthethwe ne-SABC then SABC yabuyela kuyizi no man
thina we are not part of Open Chat, so Yeah. and I think maybe wayemamela indaba SABC 2 kayi-1 yabo. Okay, so I think wayemamela indaba kayi-1 SABC 2 wabona Omthono Sino bepha, so yena inhloko yakhe unalanda ba no Open Chat isebenzisana neNansika ne-SABC. Away. So wathi no my cancel yabo. Okay esithi ba racist ba 10 then Twitter ke ngoku, of course Twitter khona umuntu ewadika up i-post zaka i-tweets zaka Gayton McKenzie zakudala esebenzisa the K word which is I'm allowed to say it. I'm allowed to say it, which is Carfer yabo, Carfer. So uGayton McKenzie as much as ebeke ngumuntu he also said that abantu aba racist, once a racist always a racist. So uthi ba umuntu wayike waba racist eqaleni uzaphinda abe racist. So now it's kind of funny that umuntu othe ba umuntu wake waba racist uzophinda abe racist yena ngokuxa sekudikwa eyakhe racism kanye ubu racist bakhe uzofuna uxolelo. Yayibona lo le yayibona. So it's a lot that I mean if we're fighting for something okanye we're saying someone must be cancelled, we don't have to drag the whole race. We don't have to say abantu abamnyama do certain things kanye sithi abantu abamnyama ba racist towards amakhaladi. I get you. Yabo yitsho ba okay Open Chat was racist towards colors, ungathi abantu abamnyama don't drag the whole race because abanye abantu bebeyilwela la nto besithi no man Open Chat was wrong for that bemnyama. And ke ngoku ngendlela ibeka ngayo ingathi like thina abantu abamnyama sinangqondo first of all, because ingathi kaloku ngoku thina we supporting into esiyazi by wrong. We didn't even support that thing. If we support and I don't think the way ye Open Chat ngefikelele like kwakule ndawo yabo if we support nathi lento le and as support we didn't even support it and this is such na ngoku ba okay say bebe wrong about it. But then don't drag the whole race man, because ngoku bonakeleze you are racist and ngoku di AI ngo 2013 what the fuck is that? What the fuck is that? AI ngo 2013 hell no uthi no is a tweets since we AI and I was quoting you words. No there was bullshit. That guy was not quoting you words. Lamjita lo one was racist yena the word kafir bekasebenzisa willingly dangoka explain aba kuba eza tweets ezakudala uye waphinda umsebenzisa uCarfer saying that yena khanga athi Carfer yabo. So I understand ba colors are not meant to say certain word. You just say the K word because ifana nabantu abamnyama eAmerica, if the nigga is written on the lyrics they don't say nigga, they just say N word yena ngokuthi Carfer. So it's you can't fight racism. Yeah, I get it, bro. I get it, bro. And also, like, what's on my mind? It's about Lewega. I think man, Kamala Kanen girl. There's a girl man born say, oh yeah, I malume wake. Oh damn. Oh, I say Nigeria. Yeah, bro. And like, what's in your take when I clawe your bar? Like he must try ebe lewez oletu wake abo. Ebe umalume abe abuser umleweza wakhe yabo. So ke ngoku lamnana decided ba okay say enze lando maybe uye wayibona then ke ngoku waphathwa ngumsini mhlawumbe you don't know. So like about ndithetha ke like ngomeza like abahlali from the hood yabo, because indlela abayithathe ngayo yona la way bathe bafuna nomgxotha lamnana like kwela cala la elihlala ku yabo. And like I'm lost if like when I what's your take about that, because abanye bantu like bathi yabo that was not right because of mose be supporter olethu wakhe yabo. After that ke ngoku abahlali into abanayo bona it's just jealous because of lamnana renovateile kokwabo like bone ephindi like bona extender zonke ezawe man yabo. So ke ngokuthiwa abahlali bona baye banomona ngalondo ilona ke ngokuse bathe xa bebona something wrong eyenzekileyo bayithathela bayibeka kwesinye state, even though like amahati nebone nasehof kwenziwe ngendlela bekufanele kwenziwe ngayo. Okay, I think as South Africans we know his stories of Maluma.
as South Africans. We know we've been making funny posts about omalume abanxilayo then baqale bathuka ifamily yonke, Type shit. omalume that are violent towards the family members, omalume that banomona and all that. We know that most omalume babantu banjalo, Yeah, yabo. yeah. So I think lo malume lona was one of those uncles maybe nabeke violent towards mama walomntana. So it's always like that kuba abantu abamnyama, I think yena uprotect umama wakhe uprotect umama wakhe beke suppose ubhiza amapolisa first of all, but then I know that umsindo sometimes ayihambelani imisindo, maybe owakho umsindo uye waba ngela xesha kulaa moment owakho umsindo uthe makenze into ethile, yabo. I get it. Unfortunately ke ngoku kwasweleka umntu, Yeah. and as Iphume ngezandla zakhe. as a community ke ngoku lona ne-reputation embi kwase-South Africa, to be honest, about ezaa zinto zaseNigeria. Noba bebehleli bemzonda because indlela enza ngayo imali, yabo. Yenza njani man? Yeah. I don't know. You I don't just know the topic about it. allegedly. Okay. Allegedly. So they saying the girl is selling in Nigeria. Okay. They're saying she's selling. I don't think. I don't even think. I don't even think. Okay. So allegedly they saying she's selling. So I think the community hated her for that. But indlela enza ngayo imali, I think she's a bad influence kwabantwana babo. And now she did this on top of engafunwa kwayena, you see. So now we usually, as these South Africans, as abantu, we usually blame the victims. At this moment she was the victim, unfortunately, but we don't know the whole story. So yeah, maybe that's the thing. Now I was saying to myself, but I say like iwe yoba silwele into yasemzini, it's not gonna work sometimes, because asiyazi noba mhlambi intsusa yezazinto yabo ziyezasuke laphi kwasekuqaleni, yabo. Even though sisive ba okay say yeah kuxatyeno okanye umalume besenza ntoni, yabo. We don't know like naye umalume ba why besenza lana ngenxa yantoni, yabo. So that's the thing. It's about okay, so it's new ways kanje. Yeah, we don't have to be deep on. Not like Ben goes by when like what's gonna take about like abahlali while like bebe busy bekhwaza kokwabo, like he Muslim nana, I think ebe outside la video yabo. Xa bayakwazi ba say makahambe phana makahamba bamfuni no like, yeah, what's gonna take on that thing? Abadlali mabayeke ukuba amapolisa enza umsebenzi wabo. If umntana uye wakhutshwa, I think mabamyeke because maybe ku-bail, she's out on bail. Akabulelanga family zabo, it's not like we-danger kwi-community, we-danger kokwabo, and the xa iphuma wamkelwa kokwabo. I don't think bangena ndawo, abangeni ndawo abadlali, yabo. otherwise yeah. Because if bekebulela umntana omnye umzi, it would make sense uba bangamfuni because we-danger phi kwi-community. Ngoku akayo-danger community, we-danger kwifamily yakhe. So ifamily yakhe xa imamkela ngezandla ezivulekileyo, bona bangobani bona to even try ukugxotha umntu, yabo. Ngoku une-right emhlabeni, ne-school is ne-right, yabo. School is ne-right. Yeah, otherwise you know, enye into like I was thinking about it's so hard ukufumana umsebenzi man eSouth Africa, literally hard right now. For real. I think we are fighting for imisebenzi that doesn't pay much. Ish bro. Yabo. Like competition, we are competing for imisebenzi that doesn't pay much. And like kwa ababandu, I really don't understand him now, like the way eyenzeka ngayo ne, because ndizayibeka njani, bayasidinga ne, at the same time bayasincisha, yabo, because akho business izovaya without umsebenzi first of all,
yabo. So ukuziva emo business like you're gonna need ezinye izandla eziza kunceda so that ibhizinesi yakho ivaye grand, yabo. And ke ngoku i-managers nezway they gatekeeping, bro. I think that it's not even about gatekeeping. I think that people are just hiring their family members, bro. Yeah, bro. I like you can even go to interview and you would think no, you will never even get hired, my brother. You're just given a hope there. It's hard, Umuntu sekeyazi umuntu interviewayo sekeyazi uzoqasha bani. bro. It's fact uyayazi uba okay kukhona bani endlini azomqasha. Yabo. And they are friends. They are friends. That's As bosses ziqashayo they are friends. And yazi as indlela endibona ngayo mna like yaqaphela even like nabantu abafundileyo these days abawafumana amathesho, uyakwazi umuntu maybe athi engayanga evarsity but afikelele kwinqanaba loba abe kulaa nto yomntu ufunda evarsity because of mzathi mhlambi itimer lispana kuloo ndawo, yabo. Then itimer likwazi uba iseleni plug kulaa ndawo yalo, yabo. Iways nje yazi iways nzekayo, and laa nto iza kwenza abantu like i-confidence yabo about incwadi iza kwehla dog, yabo. Because like awunokwazi ufuna maybe 6 years or 7 years and still uphinde uhlale 3 years okanye 4 years ungathishi, yabo. Mna ndisi-security ngelaa xesha, yabo. Ndino grade 11 wam mhlawumbi, yabo. Ndisi-security wena mhlawumbi uye wakhela laa way bra like yenza abanye abantu. Yiloo nto nzo thina kusoloko kukho i-gangsters, kusoloko kukho i-way like ezizi-crime, bro. Like zonke eza ways zenzeka because of that thing. And umntu like baba nomsindo bra man most yabanye abantu because of indlela izinto ezenzeka ngayo. And ke ngoku umntu ancamele kwi-way yoba okay kuseni ndiza kwenza not just for a song, yabo. And that's sad, that's dog. sad. Like that's really sad. I-corruption abantu bayithanda xa isenziwa ngabo. First of all, you can think that everybody hates corruption up until corruption izokwenziwa nguye, then now umntu turn a blind eye. Corruption ayipheleli corruption kwi-ANC uba ANC allegedly ayipheleli ukuba ANC itye imali ezininzi, no. Corruption iyakwazi uqala kwifamily, athi okay jonga mzala ndinika isivi siyakufumanela isipani, fike phaa athethe nje kancinci kwafumana isipani, yabo. So it's always been like that, and I think that people are too comfortable in corruption. Yeah man, that's what I was thinking. And also yazi, you know, I've been noticing something about umculo wasemzansi, bro. Let's see. I've been noticing, I think we have reached the lowest bar in terms of producing a quality music, hip hop wise, not amapiano no amamel. I'm talking about hip hop wise. I think we have reached the lowest level. Kaloku bazothini bedlala Twitch? Yeah. it's that Bazothini dog? Kuthiwa in order to be famous emzansi kufuneka ubize igama lakhe. So Casper. Damn nigga. Yeah bro. I think people are just gaming, you know, with the music, you know. Yeah bro. And mna ndaba understand and about okay say they love ubone uzibambekile abahlale kwindawo zabo, bro. Ndiyavuma ne niyabadlala Twitch as ebone artist and akho nto wrong, yabo. Kwesa space sakho wena ngokusalibele udlala games, can you please like someone umqondayo bayise ngakhabe enyusa nje i-level yoba okay say as a hip hop ibe na something eyimamelayo while nina like in busy games, because bakhona bra abantu abafuna like uba kwesa state soba bro like I just really want to do umculo, bro. They are too comfortable and bantswembo dog. Abanye babhizi banikisa ama 7K is fab. We want music, MT. Bro. We want music. Not ba ubunikisa 7,000 is fab. I really don't know ba say what's happening. Benkena bona iwe ba say be screenshotile umjiti story no. Yo, bro, it's wild into ka MT I think lose interest kumfazi wakhe. Damn. Yabo. So now ubheke at this girl called Mshini. Yeah, something like that.
So now i-cherry ka-MT or umfazi ka-MT uye wascreenshot eza chats yabo wasisenda ku-IG yabo, so wazi kuba masibone umhlaba wonke izinto u-MT azenzayo ama-7,000 awafakayo for ama-cherry for imfuno uyabo. MT wireless bra. Umntu ambhejayo was trending on Twitter not long ago, not Twitter but kuthiwa ngu-X, was trending on X not long ago, kuthiwe ebusweni amehlo akhe ingathi there's no more souls left, but I think they were empty, you know. Damn, I think they bro. were empty, bruh, because MT saw something on those eyes. Kuthiwe bekenephuza face ugirl, but MT now it's back to that thing, amapara attract amapara. Yeah, boy. So he was attracted. Like this nigga cool. Yeah, boy. So yeah, It's MT sad, uye dog. wabheja lamnana isithi uba ufuna like say she must pull up and also ufuna uheva naye and all that. MJ I think Eileen Immense isiwe Yeah. yabo, but ngoba ngike nayibona la way asa something by say enye post yabo kwezwe izezi magazine yabo zikhoya kuba bebhalile phaba okay sena man la way uthi MT yena kamazi umshini yabo, and ke like I didn't even see like ibone as chats like nithetha ngaso, so I don't know ba okay say like kwenzeka no ilondo like ibenibuza yabo ba okay say no on live kwi-IG MT said that ufuna uphuma kule kaka ye-relationship. I quote nomfazi wakhe yilona mose sihlale ke esithi kutyiwa abafazi babantu like nina nitya abafazi babantu inoba umjithi uyatshela. makes sense. Yabo, I think so mna because umjithi iyayincanya ifamily yakhe first of all yabo. I'm not saying I'm sure ngane ndithethayo guys, ndiyacinga ningakulinge nithi ndithe yabo, nendicingayo ba kuseni ngendlela homeless yabo bro, and ke ngoku like izambetha la way bro because and izo affect abantwana ta waphindathela imoto zindlu but ke and iloya mosomfazi wakhe so kaloku umfazi wakhe ngulo mosibone zonke iways zakhe yabo wabhizizi, so iloya loya kwa eyakhe thakathiwe. Damn. So yeah but otherwise dog like how do you feel about the way lapha CPT bro, like you see like ba okay say like into ezininzi ziyenzeka bra, like yebone abantu bayamove dog omachasa obase like bone izikipa zojoin izibhalo 7 ziyabachaza bone bra i-populous market dog yabo, they just bone bonyusa i-artist dog and like KCT plugs bro nibone zivule entertainments for i-artist ba okay say every artist yabo must go there yabo for ba isizivulela amathuba. Like what do you think about that bro? I think Cape Town is moving. It's heading to a direction right. Yabo. And that's nah bro. That's nah. I fuck with that because indlela like eyenzeka ngayo and like they don't like bone say benze i-event only yabo, bayashoota like ne-videos ubone like i-listening session so mhlawumbi zothi listening session ye-EP ene-visuals, so babetha lawo iba mhlawumbi xa uperforma bakubetha music video while uperforma, then they gonna post it kwileweza yabo kwi-page yabo ku-YouTube like i-KCT plugs yenza lawe. And shout out to Khotman Mary J, I think yabo inhloko yalawe uta and Khotman utasoli yabo like yeah I think amakhonman ndwazi ngathi yabo ne-dulcet yabo siyabulela kakhulu amabhutere yabo, yabonakala into eniyenzayo and we really appreciate it for amajita sekazi. Umntu nokhalaza ngoku athi ukhalazela noni sabe singamazi because like yeah because ikhona plug yoba okay seyoveza amathuba akho. And one thing I hate the artist it is that even though like umntu efumene iway yoba okay say ayoveza isakhono sakhe, only thing azoyenza iway yoba hayi phana khokho i-favorites noni yabo. And ke ngoku ezawe ziyababetha bra because i-pride awunoba ne-pride udinga uncedo yabo, so zibe no-pride like uzoba ne-pride njani kodwa kwawena usadinga uncedo ufunayo. So like nah bras you have to buy ekuseni ibe normally if unyani uyafuna ukwenza umculo go there bro, seBosmo Bluecombos yabo, Kraaifontein yabo.
so nihambe niyokwenza like nabantu mhlambe yabona babethi poets bavumelekile phana zongeza way yabo, so go there guys, otherwise by populace bro like it's moving dog yabo, it's moving dog. And encane lo eba okay say like bane artists zabo bamane bezithatha bamane bezimovie mhlawumbe to endaweni ethile to endaweni ethile to endaweni ethile like that thing is too ngca bro for a community bro. And also because iverse kaNkosi yaMandebele bathini ngam was something else too much. It was something else. What do you think noba kwenzeke noni ba kusekukhuthuziki pha? I think noba kwenzeke noni because bekukhuziki mas uyayazi like eyoqala track before ibe ne visuals there was uziki, but I don't know why sekwenzeke noni lolo bendibuza mhlawumbe. I thought like you know something. No, but like say otherwise yeah, that's dope, that's a dope song bro. And shout out to Pura Soul buyile ngoku yabo yapheka. I wish what's up dog? Kabuyanga, let's not lie. Akaka drop nje. The track was dope, but kabuyanga. Track Liu bathini ngam. Tete uSoultini. Oh, Soultini. Suka Soultini. Bro, Soultini. Khotmani iyakuka. Akakakhuphi. But ubuye kaloku. Let's wait, bro. Akakakhuphi like izokhupha. Isezakhupha. Izokhupha no. Album. Nah, I think single firstly. Single. And Tikowala, did you listen to Tikowala's album? No. Say. Yeah, but I feel like it's not, bro. I like it. Yeah. Nina, I think last week Friday. No, yeah, it was nah, bro. Like it's nah, proof. Yeah, boy, it's not because of. But there's no way you gonna be bad. For sure, bro. You go on the party, Lord. No, good. I'm lost. Yeah. Like a part, but okay, send your party. Like and that's ngoma yakhe mna kwela album, but sendibuza ngola kakhulu because I'm familiar with the music wakhe. Oh yeah, but bro, I can say ba yeah ikhona okanye yikho yabo, but yeah bro like engcola imnandi bro. Nah bro like upholile man bone, because la EP mina I feel like uthetha ngeways esekasi ba bone 7784 yabo zongeza we, and there's a line that I was shocked when ndimamela bro pha ku horns uthi phana uba okay say noba ungacula amagwijo but isizathu zaseculture saphethwe ndimi ubani ucula amagwijo. Yo, this nigga doesn't get it dog. Bravo dog. Like ndicinga yena ubravo. Yeah, so ziyakuya zo sneak this bra kukho nenye yogqibela ethi yo bro like I wish, yeah bro like there's the other song yabo aphinde wayibetha ithetha about iwe yoba ethina ba okay say umjite bemncanywa yabo cha umjita nguyovaye emva kwakhe, and uthi if zangamfakela ifeature ulawezi Bravo akanye ubone amplake kezwe amplake kuzo uBravo bengazubakho kule ndawo kuyo, so uthi like uBravo bemuser yabo. Yeah yabo, so yeah bro like yeah, no, it's hectic. Don't worry, It's hectic. But I don't like that EP. I feel like in EP ngase ibe yinto whereby like uthetha lo nto uthetha then uqhebe iwe like zoba ikuse direct way iyafana ngoku komnye umuntu uzoba ngathi kuse asikabe promote EP yakhe why izothenga igama lomuntu like engabethi tracks zakhe like normal. But then it's abantu abanganothetha lo nto zifenza ka Bravo because aziyazi hip hop for indaba oqala. Not judging because okanye ndake ndababona, but the fact that bazifenza zaka Bravo it says a lot about their hip hop knowledge. And also I don't think uta Bravo uzamphendula uDekola because uta Bravo was a Valency vlog. It's a Spain. Yo, so yena ngeke acule back yena no okanye uzaposta ku Facebook type shit. Yeah, siwezakhe uzave apost nje ku Facebook but no bayamzonda and all that. Yabo, so music to music ibeef akayenze. And also I think they called ingabe ngenda I think it was last week ndibona ba uyabasela but bengayazi bakwenzeka ntoni what you call. So the surprise back to copy album and bekudala kwa like uva ngayo. So iwe there's this man yabo ya flash ngale baby senqondweni yami le benicinga
inole benicinga bra yabona ndilibele Siyazilapha. like ndilibele ngani bra oh DJ do you know DJ Jaivan Yo abanuza nabo wapi ngonowo yo amapiano bro yabo like kwenzeke kanje pha Yeah. like ibone let me just tell you istory salawele like umjita ibesayine uyoungstar yabo like uyoungstar ngoku ubone bengekathumi kwawudume ngekafikeleli kwizinga lethu yabo then yawa mphusha yabo then I think uyoungstar afumana iplug kuKabza yabo small after ke ngoku uleweza uyoungstar khangaphinda buyele ku DJ Jaivan mhlawumbe ngiceba okay kusenama nabo ikhona into esiphezukwayo no lewezi no Kabza ikhona into esikhukhayo yabo zonke zawe so after that phithiphithi ngoku uyangisane ngathi yabo seyiphume isicala pha ku DJ Jaivan so as wena senso ke ngoku awungene kwezahlangu mhlawumbe sika DJ Jaivan how would you feel mhlawumbe ubeka umuntu ku state after that lo muntu umbekileyo aphinde enze akwenzele like iwe akubhethe ngelahlobo because that's betrayal yabo ilawe nditsho because nambra like divenda idla ndayivala like ngenye indlela but abaninzi abafuna la opportunity abenikiwe and you have to appreciate every opportunity oyifumanayo if it was not about DJ Jaivan I don't think uyoungstar ngesimazi namhlanje because ukuza fikelele pha fikelele khona it is because of DJ Jaivan then wathatha uKabza news you feel me so like yeah bro like it's hard indlela abantu ababatreata ngayo ezinye artists andincanywa la way bro you have to treat someone impuku ngizo you have to treat like abantu ngendlela ehloniphekileyo and ubabonisa uthando nakubabonisa bolona even though like xa uzophuma bra ku record label I think mos xa ku record label everything you do have to be like say yaziwe because uphethwe awuziphethanga iwes like uwethu bene nomculo mos but uyoungstar I think that akanananzika uyoungstar man in terms of ngathini mina not imenas man ndinamasimba man yabo because igama lidefika igama I think namasimba kakhulu uyoungstar to the point of I think I don't know why bese Eastern Cape esithi inyawo zakhe akafuni zibe mdaka izihlangu zakhe nozobhakanyiswa then kulile loba makaperforma wow I think yena ngumuntu ongekaziswa phambili yabo akahlaliswa akapanishwe kahle yeah for sure dog andinokunika iplug kanye is like okay there's a rap section ezenzekayo then I'm like okay jonga man sakuthethela nomjita wami ubanibani yabo akufake kweza rap sections ezenzekayo yabo wena uzofika pha uthi okay ndim losiswe ngibani then ufike phana xa usithi okay ufumane ezo chepezo sithi bazifuna ukusayina pha kula rap section then anozubuyela kum uzothi ba hayi danke kuba unanziki oko sayizibona ba yabo ba kusengibani kanye okunike la ndawo and like you have to appreciate everything oyifumene emntwini yabo like enkosi bra means a lot bra noba ke awuzisa ngamali like enkosi and uthethe nami ngendlela egreen kelahlobo wawuthetha nami ngalo while nande sakucosha yabo so yeah bro bro like there's someone that abone say enimcingayo bra Khanyimas ulamnandi mncane bra yo do you know Khanyimas nope you don't know that girl yo Khanyimas go bro na yano nansiko kuyano lyrics ke but ke ngoku the thing is yeah mention we piano path ba okay say na man beke wa date no Tony I think eqaleni konyaka boma January boma December boma February yabo so athi ke ngoku ebesamfuna yabo uThoni besaphina ambhalele ku DMs ba okay say usazidingela while no yanda yabo bro and ke ngoku uThoni waya ku okay Swish podcast yabo taswisha wambuza pha ba okay say like what's the goal bro about Khanyimas and the bro said akho kwanto yenzekayo between yena zange wastika no Khanyimas and bro like ibhlungu bro uyophika ngelahlobo yabo and ngendlela endibona ngayo mina I don't think lamnana angaphosisa ngalonto bro iwesi aphosise ngeno njalo yazi ba okay say kwalomuntu athetha ngaye ukule network ba kanye because bonke masibakwi podcast ka Mac G uyanda no Khanyimas yabo
So like it's hectic, bro. It's hectic. I It's think hectic. noTarhe wakwayithetha le vile. Yeah, Tarhe, yeah, I yeah, think wakwayithetha iTarhe le vile. yeah. Because kungoku wayesithi uba kwakuthiwe mos uyathanda uhleba, so wayesithi uba no, I think it's general knowledge izinto azaziyo yabo, wonke umntu uyazazi, then bokukhupha inantsika. I think wakwayithetha into ebunjalo. And nam benzomphika cause ndihleli neemiliyoni ngoku. uThoni nayicinga ziimiliyoni zakayanga bani yanda lo mntana. Ya uzi, I think ucinga iimiliyoni. And nam benzomphika andifuni kwanto Lithando liya, bros. Olupi? No, that's not let's not lie, that's not love. Bro, That's hey, not love. umjitanze semazi senda kokwabo. Because I think So do you this think past weekend uyanda bepha. Uyanda would have dated uThoni if bekengekho famous? But nguyana nje yoba le crush kuThoni firstly. I'm asking, but do you think Uyanda would have dated uThoni if bekengekho famous? If Yeah, and it's all uThoni about clicks. It's all Oh, about uthi uyanda ebezamdate uThoni if uThoni bengekho famous. Yeah. Nah, I don't think so, bro. Obviously. Because I think la photo ya kaThoni before be famous kwawayemnyama kakhulu esenzini nantsika. Snake, Yayibona. So like the snake. Uyanda, we know that Uyanda always goes for abantu abafamous. I get it. Always goes for abantu abafamous. And I think uZila apha ekhoyo ushe mntana abantu. The bro like said. Uzoba grand, man. Uzoba grand. But now izoluza inantsika la The podcast. la podcast yabo, because it was always based uba Uyanda noZila xa beflat ukuthi hamba bajole. Now And- uThoni akazivumelana lona. uThoni zezintwana zaphezulu, so Yeah. it will be hard for Uzim. kube kuchilo. Exactly. But now I find it very funny indaba kaYanda noZile, because uZile ngoku wayejola babesoloko beflat. Yeah. Now ngoYanda ozojola, now akusaflatha, now Kuthiwa ilizwi lomuntu ongenamali alivakali. Ilizwi lomuntu onemali liyavakala. Right, it's So not that's about it. ilizwe. I think uZile bekengenazo really boundaries. I think umjitamna like Soft ebengekho serious to that point man kulamna ngendlela like enibona ngayo kanye like it was just entertainment because bekhe wayenza nango this past weekend kule ways ngoba kusanothrothwa ile ways spreading humor yabo bekhe waphinda wayenza the same thing kule ways kuKhanyimasi ba okay same crash Khanyimasi yabo zonke because uKhanyimasi behleli kwindawo kaYanda and the comments bro were like yo we still need Khanyimasi. I think Yanda should and take a break. it was dope la Bruh, bruh, yo, expose ukuba uyabhora uNantsika woods. bruh, Now Uyanda expose it ukuba uyabhora. bruh. And bruh, like you know nansolo but I was like nah, I don't want to be like ubone ndiyamleweza ndiyamonyanya uYanda and ke into boring. yabo bruh boring. and She's rich but boring. yabo ilandi cho ba okay kuseyena akekho to that point yoba okay kusena ndiyayifuna le podcast yabo zongeza we but ke wathatha like ngoba beku audition. Akalambanga I respect that, yeah. Yena akalambanga. Yabo, but I respect that though. Otherwise like what's the go kwenye streets kwenzekani Angozonyamalala njengodada babo ngoku. It's about to end. Okay, nah man, I think that there any nothing music much you- enzekayo in terms of music. Akekho umuntu endimaziyo uba kuthiwa drop or something. Yeah. Even thinking to rap now. Ba. Type shit, but- bro. Hey. You know, And yeah, guys, I know like you've been asking, but okay, reaction videos ithindo yazo. Yeah, guys, ndibuya but coming. ixesha yabo, lixesha Coming. losebenzayo. So that's the thing isibethe yabo. So, yeah man and sivala kanje. Siva lo mntandazo. La umntandazo.